Hello everyone, welcome back to the channel. Kadokave aphan seme aphrangsi Karbi tangte Karbi pu khei kachesong akardom nangpajirlo dei ho donmar atum, kardom. Lalo donmar atum kadokave seme chini hirlo kedi, a video kelang pen mate a title a thumbnail kelang pen sitame non YouTube along Facebook along sitame nanglitum kadokave sitame chini hirlo kedi, lasi labangso alam aputhaksi ne ahin pen sitame keningjeji ethe theni do, lasi donmar atum lasi nanglitum bangso video kechem kejut lang thortha. Lalo donmar atum neli kepudunji alamthe pu abangke lalo, pini July tarik 3 lo, lasi non kevangji tarik 11 arni ke kadokave sitame Kheroni Phelangpi along PGR VGR alongle alam ke aputhak kachesong kadokave a-Karbi sitame chetongdun-et lonang, Karbi tangte Karbi pu nangli long, neli long jongsi Karbi a-ok avi do pute kadokave sitame chetongdun vek nangji donmar atum lalo. Lasi laso arni abangke nadu sitame jonghe kam ongno, jonghe poisa aveno sitame nahok sitame kachetongdunji aphan ke bor-i vek nangpo lapen isi ne ahin ma ako kepudun thuji pu abangke athe KSA atum abang sitame bor-i nangpo, la poisa kave nangkedun un-edetji atum aphan sitame gari, bus sitame mate ajat agari pen sitame arong arong sitame gari pi asonte kadokave a-Karbi sitame nangchetongdun-etji pusi ne ahin pen, mane keningje kangtung lalo donmar atum. Athe anuttin mat ke poisa do-et-edetji mati di, lasi ho Kheroni an mati di, lasi sitame isi pen abangke lalo nahok pen sitame chetongdun dokave sitame laso arni abangke nahok pen sitame chebor-idun nangpo, athe kachesong along ili Karbi atum aphan Bihari atum nangchodet mati di, lasi labangso kachesong non ephong ke chepahai vek nangpo donmar atum. Lasi non ephong jongsi chepahai thekthe pute lake momu akai sitame kehai unji ke lake badetlo, athe Karbi Anglong puta Karbi Anglong pu chipuyok plot po, athe pi apot ma putangte Bihari atum nangchanpikpo, anparte abang Bihari atum kethek keri si ke-ong menak lalo donmar atum. Lasi kadokave sitame tarik 11 arni ke jonghe kam ong, ya pen jonghe poisa ave, ya pen jonghe chetongdun thekthe sitame nahok kachethur kachethar kekrep kethur pen sitame chetongdun vek nangpo donmar atum. Lasi neli sitame kachetongdunji aphan ke nahok pen sitame bor-ipo, lasi kadokave Karbi tangte Karbi pu atum an, Karbi a-ok avi dorep atum an ke kadokave sitame tarik 11 arni Kheroni along chetongdun vek lonang donmar atum. Lasi kadokave sitame chesongdun lonang lapen non kachesong jongsi hai un-e pute momu akai sitame kehai unji aphan ke lake asap ta alam si chethan joklo, lake Bihari atum nangchodetpo, nangdongthorpo lalo donmar atum. Lapen achu kachesong sitame non anta council along pachun thekthelang mati di, lasi non ephong kachesong ke erset phrungset ekdom Karbi Anglong pen patharun hirang bo donmar atum lalo. Ko-ansi Karbi atum ke-ong ma pu Bihari atum nangpatheklong pen nangpaphere set, pachiphi set, ahi chepayang set aning donmar atum. Athe Karbi atum ta la-an set le kekom aret kali, la-an set le kave aret kali, athe Karbi atum chepangrum-et-edet, ning isi dothekthedet titi ajoine lo. Athe chepangrum-et jongsi ning isi dovet pote Karbi Anglong ke bang aso masi nanghai masi nanghai ne, sop ta Karbi atum an ke ning isivet chepangrumpet pote kiti abat ta la bang aso atum ke nangchuchudop ta haihe. Athe pi apot ma putangte Karbi Anglong ke athe non council tame emethang atum si kecharilo sitame emethang atum kechari, emethang atum Karbi atum si kechari pusitame ajakong chepangtang thekthedet, bang aso atum aphan pachan pon munak titi lalo donmar atum. Lasi non tarik 11 arni ke kadokave sitame ning chibinoi, Karbi tangte Karbi pu donmar atum lalo. Lasi pini avideo ke la-an avelo donmar atum, lasi mo kaprek avideo along le chetongthun bom nang dei ho donmar atum.